Lahorijan Dream Sky Hotel adung along bike pen Chevrolet four wheeler ahir ingtangrak pen kachetong ajok inut abang ahir ingtangrak pen areng ahum kesonang. Birta keripdun long ateng ke Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan Bongrum parking angkang Dream Sky Hotel adung along ihum Chevrolet four wheeler NL027173 Dimapur anat pen kevangbom lapen ihum Royal Enfield bike registration number AS09M0320 Bokajan anat pen kevangbom ahut ahir ingtangrak pen chetonglo. Kachetong ahir kangtangrak ajok Royal Enfield bike abang aduk ilo. Lapen bike kevek abang ahir ingtangrak areng ahum solo. Bonta birta kerip ponbom ahut ke monit apran kedam nang avelang. Raikom saiki atum adim along palidunsi cheparideng ponlo. Lapen sai aron ateng pen klem ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.